Ija olo ke kuasi gari empe yagrum la letu. Ara basi gari basi na. Basi na be ngiem ara be ngie risk lan ka kuma ara ngie. Si ara si ngiem yagrum pa. Risk lan ka kuma te ule tolok obelo dokun. So ule obelo doku si risk lan ka kuma. Gari pipi ara be dodu. Turdu som, turma som, indu som, semma do sumata som. Machine aa jaa, machine. Pasighat bada Kalamati tudum hi block duku. Hi ulga hina continue ba all dodu. Amma hirga block nam kojo kulila, kuli nam yopen nyum nam hi bike gola, alo gari, bike fu ungo, oke alo gari safari go ojap lala tu, nida injury nam kama. Ngi block hi continue ba sliding a uli odu. Amin mahi hilo kuli lak maya bilang un inja geku ga inda kona. Inja alo oke Pasighat bada ge inna ima bolo aldo bada maj riski dake. Oke Itanagar oke hak nasin hok bada ga hak yoka. Bike pum gola Tata Safari go ojap lala tu. Ana, ana. Thank you.